ukalota nandi kugwiya nyangu shela kulini atuna doga aundamunukange dinawe mwakwalala kwa mamba ukagwiya kulindi uti abibi ndanyala vyo ni muji nyangu jinga ndiva nao Komshow nadinganu ndiva nao shoishoishe mulota natumila vitendo walivike mwana mila apatile yela kupiga picha pita waitangasha milioneya uyo alivika kumana delo dela dekwashe ichenji kunulumbuwa alivika kumanya ntelo ntela wekwashe uwa vikunulumbuwa ligesheti liveli mmakolu mwangu nelo vandiki kwa vandike na lina lya ligesheti ni mashwangi wiko nawo wamondikenge nkati lina lyake alikukutike alivike na akushamede ligesheti alya ndava junji ni neni hapa babu kuliuka munu wa vanu na mutu wa ligesheti unkushidoni hai na muona shakuva muntela na muona shakuva na diela sho nai himya fama angu igwiti nangu ngulivalanganga do nangu babu kuliuka munu wa vanu na nengu vetayali kuvalanganga lyo livatandeka veniteti wangu nai kwa pita kodo nangu munu wa vanu akaigwi doni kushitunda pali muntela ndimanye na meni ntela watakatuka nai do alipundishidi kwangu nani ndimanye na meni ntela watakatuka ai namuona shakuva muntela sho nai imya fama mpitili umudi anga paikala akushamela majirani uti do njilo muna mwigwanga jo aju nyangu na meni hapa no baba ankuje ula dishumuni abapa wana mziki akuna lumba byonde mwenu madamba mukaimba dimu nangu lina ngushema patu nchema lina po mwapita moda wana mziki wana nyangu bila nangu dimu di abdi kashinikwi niko nangu nindiwa hapa ntela bata fimbu ya mumona yo fimbu ya lakadi kungendi kusimba wanga na mweni aleki nawa ndipela naye shumeni na wabakidile nangu ndikudya wakuve na muti wa shinu apa muntela apa niwo kwashi akula kwa wakandyengi fimbo awu ajwa vena ifimbo baya kadidi nyoka vamia ile nai kuntwala kunkalaveka pangulo kupiga na dipicha kujiela mu WhatsApp mfacebook na kunu walitangasha do nangu ndijowa na mene nakane hapo wokujowa ni wakwasi ajwa nkamulengi nyoka wile awa hijamia ili nyoka baileka tumarangi na upandi wa vipalu walililikanga wo atende uka kuna mapa nalinga mitela kwa muntela mwa vanu nkumamode na meni kumbangede na kumwiludyanga nakane nangu na mumwenu leka tunalyange nakanela apa po shimuntela shoshkwali kalifu vitendo walivike mwana mila apatile yela kupiga picha pita walitangasha milioneya uyo alivika kuwa na dela dekwashe ichenji kunulumbuwa alivika kumanya ntela wekwashe uwa vikunulumbuwa dinyota twala madodu tema lidi na dingano baki ligesheti linkwendelea mwenu una malukuni avena naye avakadidi vana mwana wangu gambananila ndiagi munu wa vanu nangu naye tweti dipicha dena mwana jumu pamu na nyoke kumupa nkongwaji do vatangasha ava vanu wakulavalava pamuti na nyoke na dipicha dikajavika mu Facebook mu WhatsApp dikawika liamba kudingukanga kavili jojo ndauma na video wavala vatambwile madudi kulavanya kumwambajo ajuwa mpele dipicha acha umbea mwenu manji mwalala ngani wa kulipodola mwenu da mwenu mkumwana numi kumbayila lidela mwenu aju na mwaka kulibwenye munaneka mwa joju aju nchezaji wotarabwa bapo unkoja wabolanga wadewa wanu kenga kwali ndiagu na aye ndidianga kumbone nona kwaloka ko kumeo kwenkwali gali lyo ingondo pai ni pomo unola mashenda lola kala la kubeda vila kenkwali shinga lishulukanga amuna sunale
nagalile pano napa ushunala panye nemba ini mpomo gume kubanda kanga kubake nkwaba kuli akushagwelo ulitamangiwabye dau nimanye shafitingisha kumweda lipilili umweni balidi ishima kumodotoro na miva mashala kodi aramozi dadi fina nakadikidiki hapa mkoji yawa yawa mkoji yawa leka nikumanye